Hello, everybody. This is Denise from Amnesty International group I-10 from Tokyo. Okay, hello everyone. This is Wakana. Currently, I'm joining to the Amnesty International group project, and I am the Japanese university student. Good to see you, everyone. Yes, we are very excited to host today's event, and I want to give a very quick preview about what is Amnesty Japan in doing. So Amnesty Japan has English-speaking groups in three cities. So if you are listening now and you would like to be more active in human rights and you are living in Japan, this is a great opportunity for you to volunteer and get involved in one of our groups. We have three groups that are, of course, gone virtual since the pandemic. One is in Tokyo, one in Osaka, in Nagoya. The focus of the groups is to follow the Amnesty International's campaigns and to write for rights. And we also did a lot of pub quizzes to create more awareness about human rights and Amnesty International in Japan. Today's goal is to get more insights about the democratic movements in Thailand and the student movements. And we will have two very special guests, and we will have a translator to help us. We're very grateful for that too. The meeting will be live streamed also on YouTube. So this is also somewhere people can follow. First, we will have a presentation of about 30 minutes from Rung and Mei, and then we will be open for Q&A. So please keep your questions in mind. The main goal of today is also to create some awareness on social media. So throughout the meeting, we will be sharing with you our hashtags and accounts that you can follow to show your support from where you are. So please, try your best to support these hashtags that we will be running soon. So I want to go quickly to our guest. So we are hosting Room today, which is one of the leaders of the democratic movement in Thailand. She is a student. Actually, now she's studying anthropology and sociology in the Thammasat University. She became an activist taking part in a student union political party called Dome Revolution. And she was, we're really very happy to see her. She just left one of her exams and she's super busy. So we're very happy to have her. And our second guest is Mei, which is from the Amnesty group in Thailand. She is the Amnesty Thailand campaign supervisor. She will also be introducing with Rung. And the third, we have our translator, Kaptan. Thank you very much for doing the translation between Thai and English. And the message of Amnesty International is calling on the authorities to immediately drop all charges against all peaceful protesters, release those still detained, and commence meaningful dialogue with demonstrators. And after this call, I am passing the word to Mei and Rung. Thank you so much, Denise and Wakana, for presenting such lovely words. And thank you for the opportunity with Amnesty Japan to hosting this event. I think it's a very timely event for us with the situations in Thailand and for the Right for Rights case that we are doing at the moment. We hope that there will be, get to know Rung a little bit of what her activisms, her work, and her in general. And the second, I think it's a good places to get to know the situations in Thailand and what's the protest demands and what's the call for and the call for global attention.
So no further ado, maybe I'll start, the room will start her conversations and the presentations. I will share the screens, and right afterwards, if there are anything missed from the right for rights perspective, I will add later on. So Rung, the floor is yours, and yes. ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะหนูชื่อรุ้งค่ะปนัสยาสิทธิจิราวัฒนากุลเป็นนักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาที่ธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวในประเทศไทยด้วยค่ะ Hello everybody, my name is Panasaya Siddhijira Watanakul or Rung. I am currently a student of sociology and anthropology at Thammasat University, and I am also an activist in Thailand. ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาคุยกับทุกคนแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวในประเทศไทยให้ทุกคนได้รับทราบด้วยค่ะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง I am very happy to be here talking to everyone today, and I will be talking about the movement in Thailand. ค่ะก็สำหรับสถานการณ์การชุมนุมในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะเรา move ที่เราเริ่มนะปัจจุบันนี้เริ่มตั้งแต่ปี2563ก็คือปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้โดยที่เรามีข้อเรียกร้อง3ข้อค่ะก็คือ1ประยุทธ์และองค์คาพยพต้องออกไปก็คือประยุทธ์เนี่ยคือผู้นำรัฐบาลทหารในประเทศไทยที่เข้ามาผ่านการรัฐประหารตั้งแต่ปี2549ค่ะ So as for the current wave of the political protests in Thailand, the protests have started last year in 2020, and the protesters have three demands. The first one being that Prayut and his friends have to resign. So Prayut is the prime minister that has taken the position as a result of the coup d'etat in 2000 ไหนนะลุงปี2553ค่ะพี่2010ค่ะแล้วก็ข้อ2ก็คือเราต้องการให้มีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนก็คือการตั้งสสรขึ้นมาและผ่านการเลือกตั้ง 100% เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ผ่านผู้มีอำนาจอื่นใดนอกจากประชาชนเท่านั้น And the second demand is that we want a new constitution that is drafted by a people's committee that has been 100% elected, because we don't want it to be manipulated by authorities and other people. ซึ่งก็ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจด้วยเหมือนกันว่าในประเทศไทยเนี่ยรัฐธรรมนูญของเราถูกฉีกบ่อยมากนะคะผ่านการรัฐประหารในหลายๆครั้งแล้วก็รัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารเช่นกัน You have to understand that the constitutions in Thailand have been destroyed many times by various coup d'etats, and the current constitution is also a result of the most recent coup d'etat. ค่ะแล้วก็หนึ่งในปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเลือกตั้งที่ทำให้ฝั่งของรัฐบาลทหารเนี่ยค่ะมีประโยชน์สูงมากในการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมในปัจจุบันนี้ค่ะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วรัฐบาลทหารชุดนี้ก็ยังได้เป็นรัฐบาลอยู่ One of the main problems of the current constitution is the election. So under the conditions of this new constitution, the military and the interests are favored and protected, and that is the reason why we have a military government that has been elected right now. แล้วก็ข้อเรียกร้องข้อที่3ของเราก็คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเล็งเห็นว่าในหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันมีต้นตอมาจากกลุ่มอำนาจที่ถืออำนาจถือทรัพย์สินแล้วก็ถือกำลังพลไว้จนมากเกินไปจนทำให้ในการเมืองส่วนอื่นๆเนี่ยขยับไม่ได้นอกจากต้องรอสถาบันกษัตริย์เท่านั้น And our third demand is the reform of the monarchy. We think that many problems and issues in Thai society can trace back to the monarchy and the old elites who have both the wealth and the military force in their hand, and it obstructs a lot of the development in the country.
โดยที่ตั้งแต่วันที่10 สิงหาเนี่ยเราก็มีการประกาศข้อเสนอในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์10 ข้อขึ้นมาในเวทีธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยข้อเรียกร้อง10 ข้อนั้นเนี่ยก็ยังไม่เห็นผลแล้วก็ทางสถาบันกษัตริย์เนี่ยเข้าใจด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเขาไม่ได้รับฟังเสียงของประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว Since 10th of August this year, we have announced the 10-point demands for the monarchy reform at the protest at Thammasat University. And until now, it has not yielded any results or tangible results. And it has shown that the monarchy has never listened to the people's voice. แล้วก็ข้อสำคัญ1 ใน 10 ข้อนั้นเนี่ยก็มีข้อสุดท้ายที่บอกว่าสถาบันกษัตริย์ต้องไม่เซ็นรับรองให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นเหมือนดังที่ผ่านๆมา And one of the most important points in the 10-point demands is the last one, which is that the monarchy or the king must not endorse the coup d'etat as it has happened before. ค่ะซึ่งจนถึงณปัจจุบันนี้การชุมนุมเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปี63ที่ผ่านมายังไม่มีช่วงไหนเนี่ยที่ประชาชนไม่ออกมาเรียกร้องให้ตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมเองการทำตามระบบเช่นการยื่นหนังสือเข้าไปสภาหรือว่าพูดในกมธ.ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยค่ะ Until now, the protests have been ongoing since 2020, and there has been no period in which people didn't come out, be it through demonstrations or submission of letters, or use the cabinet or parliamentary channel to do something or voice their opinions. ค่ะโดยที่ตั้งแต่ปี63ที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมเนี่ยมันมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งมาตรการการปราบปรามของรัฐเนี่ยก็เข้มข้นขึ้นเช่นกัน Since 2020, the protests have intensified, and so has the violence and the dispersion attempts from the state. จากที่ผ่านมาเนี่ยผู้จัดชุมนุมเนี่ยสามารถคุยเพื่อเจรจากับตำรวจได้ว่าเราจะมีการจัดชุมนุมเป็นรูปแบบยังไงเราจะเลิกเมื่อไหร่เพื่อป้องกันไม่ให้มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นแต่ปี64เนี้ยค่ะผู้จัดชุมนุมเนี่ยไม่สามารถพูดคุยกับตำรวจได้อีกต่อไปแล้วเราไม่สามารถจะป้องกันได้เลยว่าจะไม่ให้มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นPreviously, the protest organizers could negotiate with the police officers to prevent violent crackdown by informing them when they are going to start or when they're going to end the event. However, since 2021, we are no longer able to do so, and we cannot guarantee anymore that the protest would not end in a violent crackdown. และนอกจากการสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมแกนนำผู้จัดด้วยคดีที่เป็นคดีก็คือด้วยคดีการเมืองที่หวานให้เราอยากให้ลักษณะเหมือนเป็นการหวานแหไปว่าในทุกคนเนี่ยมันไม่มีอย่างผู้จัดเนี่ยทุกคนน่ะโดนอยู่แล้วนะคะแกนนำเนี่ยจะโดนคดีอยู่แล้วแต่ที่มันเพิ่มเติมมาจากปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือกับผู้ชุมนุมที่เป็นมวลชนด้วยกันเองตำรวจก็ให้หมายแจกหมายแจกคดีไปเหมือนกัน Apart from the violent dispersions by the state, there have also been blanket political accusation against both leaders and protesters. Of course, the leaders have faced legal actions. However, lately, a lot of ordinary protesters have also faced legal actions as well as received warrants from the police. และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือการใช้มาตรา112เนี่ยมาดำเนินคดีกับทั้งผู้ชุมนุมแล้วก็แกนนำเองโดยที่จากข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะล่าสุดที่เขาเก็บข้อมูลไว้ล่าสุดก็คือเดือนกันยายนเนี่ยมีคนโดนคดี112ไปแล้ว145คน
And even more concerning is the use of less majestic charge, or the section 112 of the penal code. And according to the latest statistics from the Thai Lawyers for Human Rights, which is in September, 145 people have already charged with the less majestic. ซึ่งบริบทการชุมนุมในปัจจุบันนะคะมันก็มีความน่ากังวลอยู่แล้วตรงที่ว่าในประเทศไทยอะค่ะยังมีอัตราการติดโควิดเนี่ยสูงอยู่มากๆโดยที่รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉินด้วยนอกจากเอามาควบคุมโรคแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือทางรัฐน่ะใช้พรก.เนี้ยมาเป็นเครื่องมือในการสกัดการชุมนุม Under the current context of the pandemic, the government has also announced the emergency decree to control the spread of the COVID-19 pandemic. However, this law does not only used to control the pandemic, but it's also used as a tool to obstruct or stifle assemblies as well. ซึ่งในประเทศไทยค่ะเราอยู่ภายใต้พรก.ฉบับเนี้ยมาเกือบจะ2 ปีแล้วตั้งแต่ประกาศใช้มา In Thailand, the emergency decree, this law has been effective for almost 2 years now. ค่ะซึ่งในบางช่วงเนี่ยก็มีการพระราชกำหนดเนี้ยมันเป็นที่โชว์ให้ดูเนี่ยเป็นพระราชกำหนดฉุกเฉินธรรมดาใช่ไหมคะแต่มันจะมีบางช่วงเนี่ยที่รัฐบาลประกาศใช้เป็นพรก.ฉุกเฉินร้ายแรง So the law that you see now is the ordinary emergency decree. However, some period the government also additionally declared the emergency decree for the serious situation as well. ซึ่งพอเป็นพรก.ฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยรัฐก็จะมีอำนาจพิเศษขึ้นมาอีกซึ่งที่มันเป็นผลกระทบกับผู้ชุมนุมโดยตรงเนี่ยคือเวลาที่ถูกจับไปดำเนินคดีอะค่ะปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะต้องถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.ก็คือสถานีตำรวจเท่านั้นแต่ในสถานการณ์ที่เป็นพรก.ฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ยเขาสามารถนำตัวเราไปที่ตชด.ได้ซึ่งที่นั่นเนี่ยจะปลอดสื่อปลอดคนและทำให้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นบ้าง So under the state of emergency situation, serious emergency situation, the state has even more power because usually the people who have been detained are only detained at the police station. However, under the state of the serious emergency situation, the protesters are detained at the border police bureau, which is usually absent of media or people, so nobody knows what is going on with them. ค่ะและถึงตอนนี้ที่พรก.เนี้ยจะถูกปรับมาเป็นฉุกเฉินธรรมดาแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ยังเนียนที่จะใช้อำนาจเดิมที่ตอนนี้ไม่มีแล้วคือการนำตัวคนไปที่ตชด.หรือว่าเข้าไปที่สโมสรตำรวจอยู่ซึ่งก็จะทำให้เราเจอปัญหาเดิมตรงที่ว่าเราไม่สามารถรู้ว่าคนที่ถูกจับเข้าไปนั้นเนี่ยถูกกระทำอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็สามารถเข้าถึงทนายได้ยากขึ้นมากๆค่ะ So even though the situation has reverted back to the normal emergency decree, the police or the authorities still insisted on using the same power that they had earlier, even though it is now illegitimate. And so we are still facing with the problems of not knowing what the protesters or the detainees are facing, and it has gotten very, very difficult to access to lawyers. ค่ะซึ่งรูปแบบการชุมนุมที่มีในประเทศไทยอะค่ะณตอนนี้มันก็จะมีอยู่หลักๆ3อย่างคือม็อบที่มีแกนนำก็คือมีการปราศัยบนเวทีเป็นคาร์ม็อบก็คือเกิดขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์โควิดค่ะแล้วก็เป็นม็อบที่ไร้แกนนำ So currently the protests in Thailand take shape in 3 different forms. One is a protest with speeches on the stage. Second is the car protest or car mob, and the last one is the leaderless protest. ค่ะ
ซึ่งม็อบอย่างรุ้งเนี่ยเป็นผู้จัดแล้วก็เป็นใช้รูปแบบเนี่ยจะเป็นม็อบแบบปราศัยบนเวทีที่เราจะสามารถสื่อสารข้อเรียกร้องของเราได้ชัดแล้วก็สามารถรวบรวมคนเข้ามาเพื่อมาชุมนุมกันได้ค่อนข้างเยอะค่ะ So for the protests that I and my friends organize are usually the first one, which is a protest with speeches on the stages in order to communicate our demands and to mobilize our large group of people. ค่ะแล้วก็คาร์ม็อบเนี่ยมันเกิดมาจากเพื่อรองรับสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงมากขึ้นจนคนไม่สามารถออกมาม็อบเป็นปกติได้ค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าใจว่าไม่อย่างรูปแบบคาร์ม็อบเนี่ยไม่ได้มีแล้ว Car mobs is an option that arose due to the heightened situation of COVID-19. And from my understanding, there have not been any more car mobs nowadays. และอย่างแบบสุดท้ายคือม็อบไร้แกนนำที่มีความน่าเป็นห่วงมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าพอเป็นม็อบไร้แกนนำเนี่ยพอไม่มีแกนนำไว้เจรจาทางภาครัฐเนี่ยเขาเหมือนจะเดาไม่ถูกว่าม็อบเนี้ยมันจะไปไหนหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นทำให้ทางภาครัฐอะค่ะตั้งเขาเรียกว่าตั้งกำลังหรือว่าบาร์ที่มาตรการจะสลายการชุมนุมอะค่ะสูงกว่าปกติ As for the last one, the leaderless protest, this one constitutes the biggest concern because there are no leaders to negotiate with the authorities. So the authorities cannot predict where the activity is going or what is going to happen. As a result, they sometimes set up forces as well as set the bar for dispersion really high. ซึ่งในหลายๆครั้งจนถึงปัจจุบันนี้ครับม็อบไร้แกนนำเนี่ยจะถูกสลายด้วยความรุนแรงสูงมากกว่าม็อบปราศัยบนเวทีทั่วไป Oftentimes, or usually, the leaderless protests have the highest rate of violent dispersions compared to ordinary protests. แต่อย่างไรก็ตามการสลายการชุมนุมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆม็อบนะคะโดยที่เราได้เรียงมาให้ดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่ปี63จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ In any case, dispersion can happen to any types of protests, and in the pictures you see pictures of state dispersion of various protests until now. ค่ะก็ตามที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเข้าใจว่าเป็นม็อบที่รูปผสมทั้งมีแกนนำและไม่มีแกนนำแต่ว่านอกเหนือจากรูปพวกนี้เนี่ยมีม็อบที่หนึ่งค่ะในประเทศไทยที่พวกเราจะเรียกกันว่าม็อบดินแดงเขาถูกสลายการชุมนุมอย่างต่อเนื่องทุกวันมาร่วม2 เดือนแล้ว As you can see from the screen, the pictures are a combination of both protests with leadership and leaderless protests. However, there has been a series of protests called the Dindang protests that have faced crackdown every day for 2 months now. ค่ะแล้วการสลายการชุมนุมเนี่ยมาตรการของนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกที่เป็นแค่รถน้ำหรือว่ากระบองนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีถึงขั้นกระสุนยางและเรื่องและกระสุนจริงเนี่ยยังไม่สามารถคอนเฟิร์มได้แต่ว่าในที่ชุมนุมเนี่ยมีคนโดนกระสุนจริงไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ As for the measures of the crackdown or dispersion, there have been it have become more violent as well. In the beginning, there were batons and water cannons. However, now we also observe some rubber-coated bullets, and there have been protesters who have been shot with real bullets, but we cannot confirm if they are from the government or not, or the police or not. จากการสลายชุมนุมของเจ้าหน้าที่นะคะณปัจจุบันนี้มีคนที่สูญเสียนิ้วของตัวเองมีคนที่สูญเสียลูกกระตาของตัวเองและรวมถึงว่ามีเด็กที่นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากโดนกระสุนยิงเข้าที่หัวนะคะแล้วก็มีเด็ก
ล่าสุดมีเด็กอายุ13โดนจับแล้วก็ยังถูกคุมขังอยู่ที่สถานพินิจค่ะ As a result of the state dispersions, some people have lost their finger, some people have lost their eyeball. There has been a juvenile or a youth that are now lying in coma in a hospital, and most recently, a 13-year-old child is now under detention in a juvenile detention center. ซึ่งทางเราต้องยืนยันว่าในทุกๆการชุมนุมมาค่ะยังไม่เคยมีการชุมนุมครั้งไหนที่เลยขอบเขตของเส้นสันติวิธีออกไปและโดยเฉพาะในม็อบที่มีเป็นม็อบแบบปราศัยเนี่ยในทุกๆครั้งเนี่ยเราไม่มีความรุนแรงเลยมาอย่างสงบและสันติจริงๆแต่ว่าทางภาครัฐเนี่ยก็ยังมองว่ามันเป็นการชุมนุมที่อันตรายอยู่ We insist that we have never crossed the line of being a peaceful protest, especially in the protest with speeches on the stage. However, the government still view these protests as a threat. ซึ่งการที่ภาครัฐมองว่าอันตรายเนี่ยสำหรับลุงเองเราประเมินว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่พวกเราเนี่ยเริ่มพูดเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กัน I believe that the government has viewed the protesters or the protests as a threat and as dangerous when we started talking about the monarchy. เนื่องจากว่าหลังจากที่เราพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ไปเนี่ยการใช้ม.112หรือว่าการสลายการชุมนุมเองมันเข้มข้นขึ้นสูงมากนะคะแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยภาครัฐก็พยายามทำทุกทางเพื่อจะไม่ให้มีการพูดถึงสถาบันกษัตริย์ในที่ชุมนุมอีกBecause after we talked about the monarchy issues in public, we have seen a sharp steep in the Section 112 charge or the lèse majesté charge, as well as the rate of dispersion. So we can also see that the state is doing everything they can to stop us from talking about the monarchy in protests. และในปัจจุบันนี้มีแกนนำที่ถูกจับขังไปแล้วกว่าไม่น้อยกว่า20รายนะคะเป็นรวมทั้งแกนนำที่จัดชุมนุมเองแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย Right now, around 20 protest leaders as well as protesters are under detention. ค่ะและดังในรูปอะค่ะคนที่มีหน้าอยู่ในรูปนี้ก็คือแกนนำทั้งหมดที่อย่างเพนกวินไผ่อานนท์ไม้และเบนจาเนี่ยเป็นผู้ที่จะพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์มากที่สุด From the pictures, the ones with the faces are the leaders who mostly talk about the monarchy, including Penguin, Pai, Anon, Mike, and Benja. ค่ะซึ่งคนที่ถูกคุมขังไปเนี่ยตอนนี้ถูกคุมเซตแรกที่เข้าไปเนี่ยถูกคุมขังมามากกว่า2เดือนแล้วและไม่มีท่าทีที่จะได้รับการประกันตัวออกมาเลย The first batch of people who have been detained are now behind bars for over 2 months, and there's no tendency that they will be released soon. ซึ่งในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยมันคือผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์และอื่นเนี่ยจะระวังโทษจำคุกถึงตั้งแต่3ปีถึง15ปี So according to the section 112, the proceedings can result in maximum 3 to 15 years in imprisonment. และคนที่มีคดี112มากที่สุดณตอนนี้ค่ะมีมากถึง20คดีแล้วก็คือเพนกวินพริชิวรักษ์ส่วนของลุงเองเนี่ยลุงมีคดีนี้อยู่กับตัวเนี่ย8คดีด้วยกัน The person with the highest number of lèse majesté charges is Penguin or Parichiwarak, and as for me, I have 8 lèse majesté cases. ซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยการดำเนินคดีมาตรา112เนี่ย
มันก็ไม่ได้มีเหตุที่จำเป็นต้องให้112ขนาดนั้นเช่นการใส่เสื้อครอปท็อปไปเดินห้างเราก็ได้112มานะคะ Oftentimes, the Section 112 cases are not even reasonable or necessary. For example, when we were wearing crop tops in a shopping mall in the second picture. ซึ่งในรูปที่2อะค่ะการใส่เสื้อครอปท็อปเนี่ยคือมันมาจากการที่เราเห็นภาพของกษัตริย์ไทยและก็ราชินีของไทยใช่ไหมคะใส่เสื้อครอปท็อปไปเดินห้างที่เยอรมันแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะตามเสรีภาพของเราจะใส่ชุดอะไรก็ได้โดยที่บังเอิญไปแล้วมันก็บังเอิญไม่เหมือนด้วยนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่เป็นคนแจ้งข้อกล่าวหาเนี้ยเขามองว่ามันเป็นการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ So from the second picture that you see, the crop tops is actually we saw a picture or image of the Thai king and queen wearing the similar clothes elsewhere, and we were just wearing these clothes, and we don't think that wearing the clothes that we chose to wear on our own can violate any law. However, the police officer who filed a complaint against us saw this as an insult to the monarchy. หรือว่าการที่เรามีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยเขาฉีดสเปรย์ที่พ่นสเปรย์ที่รูปของอดีตกษัตริย์นะคะแล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ในความผิดตามมาตรา112เนี่ยเขียนว่าแบบภาษีกูที่ซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะคะก็ยังโดน112ด้วยเหมือนกันOr when a student sprayed paint on the portrait of the former king who is not protected under the Section 112, he also faced the Section 112 charge. หรือว่าหนังสือปกแดงเป็นชื่อที่เราเรียกกันนะคะมันคือหนังสือที่รวบรวมคำปราศัยที่ถูกพูดถึงในวันที่10สิงหาคมเนี่ยก็ถูกยึดไปแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วยกฎหมาย112เหมือนกัน Or the red cover books. This is something we call. This is the books that we call. This is something that we call the books that compile the quotes from the 10th August protest. The police also confiscate the books as well as filed. As well as press Section 112 or less magistrate charges. และยังมีอีกหลายกรณีนะคะที่มันเป็นที่สำหรับเรามองว่ามันตลกมากที่มาดำเนินคดีกันได้โดยทั้งที่ในสายตาประชาชนนะคะเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นความผิดแต่อย่างใดแต่สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ว่าอะไรมันจะเล็กน้อยแค่ไหนอะค่ะณตอนนี้มันเหมือนเป็นนโยบายของภาครัฐไปแล้วว่าต้องจัดการคนที่โดน112ให้หมด There are many other instances that I think are ridiculous and we don't think it constitutes an offense at all. However, in the eye of the state authorities, no matter how small each action or activity are, they will always use Section 112 on them, against them. ซึ่งมาตรานี้มันเป็นมาตราที่น่ากังวลที่สุดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะเพราะว่าคนที่โดน112เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สามารถได้รับการประกันตัวทั้งในชั้นสอบสวนหรือในชั้นศาลได้เลย The Section 112 is the most concerning because people who faced the charge are denied bail both in the investigation stage of the police as well as the court procedure. ซึ่งครั้งล่าสุดที่หนูเองถูกคุมขังด้วยมาตรา112เนี่ยหนูอยู่ในคุกประมาณเกือบ2เดือนค่ะก็คือ58วัน The last time I was detained in the prison for the 112 charge case was almost 2 months, namely 58 days. ซึ่งในการประกันตัวแต่ละครั้งนะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนข้างบนเนี่ยก็คือสถาบันกษัตริย์หรือว่าผู้มีอำนาจของรัฐเนี่ยเขาจะอยากให้ปล่อยเมื่อไหร่คือในแต่ละครั้งที่เราได้รับการออกมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพวกเขามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการยุติธรรมเป็นยังไง The bail request totally depend on the monarchy or the discretion of the state authorities. It is not subject to the judicial process at all. ซึ่งอย่างคดี19-20 กันยาเนี่ยที่ลุงถูกคุมขังเมื่อล่าสุดนะคะเราก็ได้รับทราบข่าวว่าแบบก็มีคนที่อยู่ในราชวงศ์เนี่ยเป็นคนที่ดูแลคดีเราโดยเฉพาะ For example, the case from the 19 and 20 September protests, because of which I was put behind bars, we have learned that a member of the royal family is in charge directly of this. ค่ะซึ่งมันหมายความว่าณตอนนี้กระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยถูกแทรกแซงตลอดเวลานะคะโดยสถาบันกษัตริย์เองหรือว่าผู้มีอำนาจคนอื่นเองซึ่งมันทำให้กระบวนการยุติธรรมตอนนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่สามารถมองตามตัวบทกฎหมายได้แต่ณตอนนี้กระบวนการยุติธรรมเราอ่ะมันสำหรับเราคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงแล้วคำว่ายุติธรรมแต่มันแล้วแต่ว่าคนที่มีอำนาจเนี่ยเขาอยากให้เป็นยังไง This means that the Thai justice system is intervened by the monarchy or other powers all the time. We cannot predict the outcome of the justice system anymore based on the laws. For me, there is no justice in the justice system in Thailand anymore. และในการเรียกเพิกถอนประกันแต่ละครั้งเนี่ยเขามักจะบอกว่าเราได้กระทำความผิดซ้ำแต่ทั้งที่ในทุกๆคดีเนี่ยยังไม่มีคดีไหนเลยนะคะที่ผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินว่าเป็นความผิดแต่เขามองว่ามันเป็นความผิดไปแล้วทั้งที่เรายังไม่ถูกตัดสิน In each bail request, the authorities reason that we have recommitted the offense. However, in no case has the court already convicted us and decided that we have committed an offense or a crime. ค่ะแล้วจนถึงตอนนี้สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าการชุมนุมเนี่ยยังเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังจะมีเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะวันที่31ตุลาเนี้ยก็จะมีการล่ารายชื่อยกเลิก112กันนะคะเพื่อให้มันมีกระบวนคือเราคาดหวังว่าให้มันมีกระบวนการนี้เกิดขึ้นในการพยายามจะยกเลิกมาตรานี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผู้ที่ถูกมาตรา112อยู่เนี่ยทั้งที่ยังไม่มีความผิดเนี่ยก็จะถูกกระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆการคุมขังบ้างดำเนินคดีบ้างหรือว่าการข่มขู่คุกคามเนี่ยค่ะ So right now the situation remains the same while the protests are ongoing. On the 31st of October, we will collect signatures for a petition to abolish the Section 112. We hope to perpetuate the attempt to abolish the Section 112 because otherwise the detention or the threat of the prosecution of people will continue. ซึ่งในภาพนี้คือการกิจกรรมยืนหยุดขังนะคะเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวคนที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยออกมาซึ่งในการที่จะได้รับการปล่อยออกมาในหลายๆครั้งเนี่ยมันต้องใช้แรงกดดันจากประชาชนรวมถึงว่าเราก็ต้องการแรงกดดันที่ทางต่างประเทศเนี่ยจะช่วยด้วยเพื่อที่ว่ามันจะได้ทางผู้มีอำนาจเนี่ยจะได้ตัดสินใจใหม่หรือว่าพิจารณาใหม่ในการปล่อยตัวพวกเราออกมาเนื่องจากว่าจะรับแรงกดดันไม่ได้นะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยแรงกดดันนั้นอ่ะมันน้อยลงเรื่อยๆเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่าง The picture is the activity where we
stand in front of the Supreme Court to call for the release of the detainees and the political prisoners. And for the release, we need pressure from the people as well as international pressure, so that the government authorities can reconsider our detention and reconsider our bail request. However, that pressure is diminishing by the day due to different circumstances. ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่เมย์ ขอบคุณมากค่ะรุ้ง Thank you so much for presenting the event, to showing the situations in Thailand and to kind of highlight what's going on so far in the current situation from like the beginning of last year until now. And you could see the trend from the protests, why the different kind of protests, and to of course we had a COVID situations in Thailand, and however the measures and the measures of the COVID-19 is instead of preventing the pandemics, and now it's instead used for silencing the people and silencing the dissidents, which is contradicted to its main objectives. And from that, you also see the amount of crackdowns on the amount of protests disbursement, either from the use of less lethal weapons, or different ways. Of course, the crackdown was unlawful. In the same time, it's excessive use of force. People has been injured in different way. The use of tear gas, the irritants of the water cannon, nor the rubber bullets or the shield. Many people has been injured from participating in the protests, and especially with the younger children under 18. The youngest, as Rung mentioned, is 13 years old, being arrested. Of course, a lot of children at younger age also affected by the disbursement of the police riots. In the same time, the amount of charges that has been intensified last year, the amount of the charges, especially with the last majesty, has been increases as something that we never seen before, not just to the protest leaders, but towards the people who participating in the protest. As Rung mentioned as well, she's now facing altogether 28 charges, and 8 of them is last majesty. I think Rung has shown a big pictures of what's happening in Thailand. I will just quickly highlight on why Amnesty Thailand is working on Rung's case and what's our calls, and then I think we could open up for the Q&A sessions. Let me just quickly present what we have. 1 second. From tab. Okay, so I hope you can see the screen. Can I see the screen? Yeah. If you the screen is showing up soon. This year, apart from the campaign that we have been launching, we call it Free Rasadon. Rasadon means the people. We have the Thai version. It's called like like free of a friend, but for international audiences, we use the term Free Rasadon as a free the peoples in Thailand. And Rung has been in the campaign that we've been advocating or campaigning for. Apart from that, after 2 years long of campaigning on the Free Rasadon campaign, we pushed towards having Rung as one of the cases in the Right Forward 2021. And we think this is going to be a good platform for international audience or global audience to understand what's happening in Thailand, what's the call, and then the call from Amnesty so far.
So as Rung mentioned, she is 23 years old, a sociologist and anthropology student, and she has, though she actively began her activism in 2018, she has always been interested in social justice, what's happening in Thailand, and I think it makes her as a person who becomes a female leader in the today's protests. So I think we mentioned before the 3 calls and 3 demands from the groups. The timeline, as Rung mentions, her first case of last Majest is in 2021. She also was in the prison for 58 days, and she was also on a hunger strike. And she said that she also continued fighting even though she's been detained. As she was mentioning that after she got on bail, the condition of in bail for the bail is that first she must not tarnish the name of the institution per se as the monarch institutions. The second is she will not take part in activities that could create unrest and leave the country without a court permit. So I think the second these 2 conditions is excessive, and it's the way to restrict the use of the freedom of expressions and the freedom of assembly. I think Rung has quickly show how the justice system has been made is being done in Thailand, and the fact there's no check and balances. And however, with all this rough patches staggering, the amount of people who go on the protest and asking for justice has always been in the same level and has not got down, even though it has shifted its forms and tactics. Apart from last Majest cases, she also has been charged with sedition-like offense and violations emergency decree, computer crimes, organized illegal assembly, and also obstructions of the official business. These charges are mainly just to shut her mouth and being cut her throat for not be able to speak it out, and make sure that she is continue her cause and her activism. So as she mentions at the end, she also wants. I think she's hoping and she's calling for the voice from outside to speak on what's happening in Thailand, and what Amnesty is calling is to drop all the criminal proceedings against Rung and other peaceful activists, because they are mainly exercising freedom of expressions and freedom of assembly. So before we go into the details of Right for Rights, the quick things of the Right for Right this year is, of course, what Amnesty Thailand is campaigning, or Right for Right this year is campaigning, is to drop all the charges. What we are focusing on, we know that there are many human rights violations in Thailand, and something that we have to take account for. Though with campaign, we want to specifically focusing on her as a representation of a larger group of the protests. In the same time, what we are calling is the right to freedom of expressions and right to freedom of assembly. The concept and the referring of monarch might be something that we want to avoid, just to make sure that we are clear on the calls and clear on what we are asking for. And if we want to see the larger perspective, we usually call for social reforms, and call that people should be able to have the right to comment about the society that they live in or be a part of. And also we can emphasize on the authority to have repeatedly used last Majest as a law to as a tool to criminalize and penalize the government opponents or dissident. And I think we will come to the end of how can you help taking actions, but I will just quickly mention we would be very greatly appreciate for the Right for campaign, or maybe further on if you write letters to Thai authorities or your own authorities on the drops of charges,
telling the story of what's happening in Thailand. And also, if you're able to gather it in front of the Thai embassies or consulate that you are from, to raise the voice of concern. Rung in Thai, it's mean rainbow, so that's why we have the hashtag called Rainbow for Rung, just to capture it and send solidarity to her. And then send letter of solidarity to Rung is always been very helpful, and being inside and outside online solidarities or offline solidarity is a great help for people who working on the activisms and social movement. So this is for me just to quickly capture what's going on in Thailand. And now I would like to invite Wakana and Denise just to highlight and if like the questions and what you want to hear from Rung, and maybe Rung could share her story from us to you guys. Great. Thank you both. And thank you to Kaptan for the interpretation. We had a very nice general view of what's going on and a very good understanding, although it's a very deep topic. Something that got my attention is that in many photos we see the protesters with their 3 fingers, kind of a hand gesture. So we want to know what that gesture means. Sorry, Denise, can you repeat the last sentence, the question? We see that you are having a gesture with your hand where you show 3 fingers. So we wonder what this gesture means. ก็สัญลักษณ์3 นิ้วเนี่ยเข้าใจว่ามันมาก่อนการชุมนุมปี 63 นะคะแล้วก็ใช้มาตลอดแล้วก็เข้าใจว่าคนที่ใช้แรกเริ่มเนี่ยคือไผ่ที่ไผ่เจริญพัฒน์บุญรักษานะคะแล้วให้ความหมายว่าเป็นเสมอภาคเสรีภาพเสมอภาคพาราดอนภาพค่ะ I understand that the 3-finger salute preceded the 2020 protest. I understand that the first person who used it in Thailand is Pai, an activist called Pai, and it is used to signify equality, fraternity, and what was the other one? The French slogan. Freedom. And freedom, yes, thank you. Yeah, thank you very much. And I want to jump to a question from the audience. So here's the question. What is the one political change that you would like to see happen in Thailand? And how hopeful are you to achieve it? คืออย่างแรกเนี่ยที่ถ้าตัวหนูเองอยากจะเห็นเนี่ยคือการเลือกตั้งใหม่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เลือกตั้งใหม่เนี่ยไอตัวข้อเรียกร้องข้ออื่นของเรามันจะไม่มีทางสำเร็จได้เลยเราจะไม่มีทางได้รัฐธรรมนูญที่มาจากภาคประชาชนซึ่งถามว่ามีความหวังไหมเราค่อนข้างเห็นความหวังมาลางๆแล้วค่ะจากการความพยายามของพรรคการเมืองต่างๆที่กำลังหาเสียงอยู่ในช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่กำลังจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยเราไม่สามารถชัวร์ได้เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่ามันจะผลจะไปออกที่ว่ารัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยหรือเปล่าซึ่งมันก็ต้องใช้ความร่วมมือแล้วก็ความช่วยเหลือกันจากภาคประชาชนเนี่ยค่ะในช่วงของการเลือกตั้งว่าเราต้องเรียกร้องให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยต้องเลือกใครก็ได้แต่เลือกฝั่งที่เป็นประชาธิปไตย So the first political change that I would like to see is the new general election, because without the election, no other demands will be feasible at all. We would not get the people's constitution, as I explained earlier. We do have some small hope from the election campaigns of the various political parties. However, we cannot be sure that the democratic parties will win. So we require the cooperation of the people and every stakeholders and sectors in the society to join hands to choose the representatives from the democratic fraction.
Okay, thank you very much for answering that questions. And again, I really appreciate Ren's presentation about the current situation of the Thailand. And for me, it was I was really overwhelmed by the current situation of Thailand. And what is more, I was really astonished by the Ren's college to keep standing up, even though you are at risk of being arrested. So I am same age as you, almost the same as age as you. And then if I would be in the same situation, I had no enough courage to stand up. So the one question that I want to ask is that where do you take courage to stand up against this injustice, even though you are at the risk of being under the detentions? That is the questions. คือหนูคิดว่ามันน่าจะมานี้จากนิสัยของหนูว่าแบบเราอยากช่วยคนอื่นมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะคือไอ้เรื่องเหล่านี้ทุกข้อที่เราเรียกร้องมาเนี่ยมันมีความอันตรายมากๆโดยเฉพาะข้อเรียกร้องข้อที่3ที่เราพูดถึงสถาบันกษัตริย์ค่ะมันมีความอันตรายถึงเอาจริงๆก็ถึงชีวิตเลยทีเดียวแต่ว่าคือหนูแค่คิดว่าถ้าเราเป็นคนนั้นที่เรายอมเสียสละให้แต่ว่าคนอื่นๆอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเงี้ยเขาได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่แบบโอเคเราคนเดียวยอมเสียให้อะไรเงี้ยหนูก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แลกแล้วคุ้มเสียมากๆถ้าแบบเป็นแค่เราคนเดียวที่โดนแต่ว่าคนอื่นได้ผลประโยชน์กันทุกคนเงี้ยค่ะ I think it comes from my personality where I really, really want to help other people. All of the demands that you have heard are all risky, especially the third one, which is the monarchy reform. And it actually means life and death even. However, if my sacrifice can benefit millions other people, I think that is already worth it and something that I would trade for. So if I am the only one who faces the consequence, where other people can benefit from it, I would happily do it. Thank you for your answer. So there's another question from the audience. Is the support for protests spread evenly across the country, or are there significant differences in support or rejection of protests? Could you hear my question? Yes, sorry, I'm translating in the other channel. Sure. ค่ะก็ในการชุมนุมค่ะมันในแต่ละพื้นที่มันจะมีความแตกต่างกันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันจะเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันจะกระจุกอยู่ที่พื้นที่กรุงเทพเป็นหลักแต่พื้นที่อื่นๆก็มีบ้างป่าปลายนะคะแต่ว่าคือตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าในสถานีอื่นๆเนี่ยมันแล้วแต่ว่าผู้นำจัดในจังหวัดนั้นๆนะคะเขาเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องข้อนี้ไหมแต่ว่าในทุกที่อะค่ะเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องข้อ1กับข้อ2ข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันคือข้อเรียกร้องเหมือนพื้นฐานที่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันกระทบทุกคนนะคะแต่ว่าในข้อ3เนี่ยด้วยความที่มันมีความเสี่ยงสูงมากๆมันทำให้หลายๆคนเนี่ยที่คือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูดตอนนี้แต่ถ้าถามไปในใจเขาว่าแบบเขาเห็นด้วยไหมส่วนมากก็จะบอกว่าเห็นด้วยค่ะ So the support varies from region to region as well as demand to demand. The third demand, which is the monarchy reform, the support for this demand is mostly concentrated in Bangkok. For other regions, it depends on the local organizers whether they agree with this demand or not. So the first and the second demand
are less controversial and they're basic demands that everyone tend to agree with. And the third one has the highest risk, and maybe some people they may agree, but they may not be ready to talk about it now. Okay, thank you so much. So I'm gonna go to the next question. So in your presentation, we saw that the bioelectric regulation from the government and the parties. So among them, are there attempts to persecute family members of those arrested at the protest? ของในครอบครัวแกนนำเนี่ยมีแล้วนะคะก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นชุมนุมปี63ก็เคยมีมาก่อนนะคะก็คือเป็นแม่จานิวของเราในปัจจุบันเนี่ยก็มีอย่างแม่ลุงเองก็โดนเนื่องจากไปยืนหยุดขังนะคะของแม่เพนกวินก็ด้วยเหมือนกันเข้าใจว่าเป็นจากการปรากฏตัวในที่ชุมนุมเมื่อวันที่3 สิงหาที่ผ่านมานะคะเป็นการชุมนุมของธรรมศาสตร์แต่ว่าคนอื่นๆยังไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นแม่หนูกับแม่เพนกวินโดนแล้วค่ะเป็นพรกฉุกเฉิน Okay, so actually an activist's mother has been arrested already before 2020, and that is Janiu's mother. And as for Penguin, his mother has also been arrested from joining an activity on the 3rd of August at Thammasat University, and my mother has also been arrested or charged due to the participation of political activity. I'm not sure about other activists' family members. Thank you for asking that question. Okay, thank you. So there's one more question. Are protesters in Thailand connecting with demonstrators in Myanmar in some way? คือเท่าที่หนูทราบเนี่ยมีค่ะก็คือเข้าใจว่ามีการติดต่อกันบ้างแล้วก็มีการช่วยเหลือกันบ้างรวมถึงนักกิจกรรมพม่าที่ลี้ภัยมาในไทยเนี่ยก็หนูก็เคยได้ไปนั่งคุยกับเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยหนูไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันว่าเป็นการติดต่อหรือช่วยเหลือกันยังไงบ้าง From my understanding, there has been contact between the two, and there have been support from each side. And also, we have also met with the Myanmar activists who are in exile in Thailand as well. However, I don't know in details what are other supports for between the groups. Thank you very much. Okay, thank you so much. So I'm gonna move on the next questions. So again, in your presentation, you explained about the type of the protest, which is the street. And then, okay. Can you hear my voice clearly? Okay, thank you very much. Yes, again, we saw the type of the protest, which were the speech of the stage, car protest, and redress protest. So you said that under the COVID situation, the power of the military and the police were increasing. So how do you and other protests organize under the oppression? So especially under the COVID situation. ค่ะก็ในการเชิญชวนคนมาที่ชุมนุมเนี่ยเราทำเหมือนเดิมนะคะก็คือการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าการพูดคุยกันปากต่อปากเนี่ยค่ะหรือว่าการติดต่อไปยังทางกลุ่มเครือข่ายให้แบบมาจอยร่วมกันอย่างนี้แต่ว่าคือมันก็แล้วแต่ผู้ชุมนุมอะค่ะแล้วแต่มวลชนว่าแบบเขาพร้อมไหมที่จะออกมาในสถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณออกมาเราก็มีมาตรการป้องกันที่พยายามจะดูแลอย่างถึงที่สุดให้นะคะหรือคือการวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานการแจกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าการเรียกว่าแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ยคนจะออกมาไม่เยอะ
แล้วก็เราไม่สามารถได้คนกลับมาได้เยอะขนาดปีที่แล้วได้จริงๆซึ่งก็เข้าใจประชาชนทุกคนแล้วก็ในการที่เขาไม่ออกมาเนี่ยจริงๆก็เคยได้ไปคุยเหมือนกันว่าแบบทำไมมันมีเหตุผลอื่นมากกว่าเรื่องโควิดหรือเปล่าที่ทำให้ไม่ได้ออกมาหรือว่ามันมีความเชื่อมั่นมันต่ำลงหรือว่ายังไงซึ่งจริงๆแล้วก็มีปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องปัจจัยปัญหาเศรษฐกิจค่ะก็คือคนไม่ได้พอสถานการณ์โควิดมันไม่ได้แบบไม่ได้ลดลงเลยไม่ได้ดีขึ้นเลยเนี่ยเศรษฐกิจภายในประเทศเราอ่ะมันก็ค่อนข้างย่ำแย่ลงมากๆนะคะทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดร้านค้าไม่ได้เปิดได้เต็ม 100% มีเคอร์ฟิวด้วยทำให้การหมุนเงินหรือว่าจำนวนเงินภายในครัวเรือนเนี่ยมันต่ำลงมากแบบหลายๆคนก็จะมาบอกหนูเลยว่าในลุงแบบเขาไม่ได้มีเงินมาในทุกๆม็อบนะแต่ว่าจริงๆเขาอยากมาในทุกๆครั้งแต่เขาไม่สามารถแบบ afford ตรงนี้ได้จริงๆเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะมาในทุกๆครั้งที่มันเป็นเหมือนแบบถ้ามันจะดูเป็นอีเวนต์สำคัญมากๆหรือว่าจะจัดใหญ่จริงๆเนี้ยค่ะเขาก็จะพยายามให้มาให้ได้ทุกๆครั้งSo we rely on the same methods to invite people to the protest, that is the online social media channel, and we can also use the words of mouth as well as inviting our networks or allies. However, whether the protesters or people are ready and willing to join the protest, it depends on them, because not only the police and military power has become more aggressive, but the COVID-19 situation has also worsened. However, if they have decided to join the protest, we provide preventive measures, for example, measuring the temperature before entering the protest site, or we distribute alcohol gel, or we also encourage them to wear masks at all times. However, we do understand that we may not be able to mobilize as many people as last year due to these circumstances. And I have also engaged and discussed with some people why they decided not to join some protests this year. And are there other reasons other than COVID-19 or the fact that they may not support the protests, or they have less trust in the protests and the movement anymore? And the factor that we have found that is quite decisive is the economic one, because the COVID-19 situation has prolonged and worsened. It has badly affected the economy. So a lot of people have reduced liquidity in their household, as in financial liquidity, and they cannot afford to join every protest. However, many of them said that they will try to participate or come out to the major ones if they can. Thank you so much for clear and precise, detailed explanatory. Thank you very much. Yeah, so there was a question actually coming up about the economic situation and the protests. So if you have anything more to add about the economic situation, we would also like to hear that. จริงๆเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันจริงๆตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะคะก็คือพอมันมีเคอร์ฟิวเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยมีเคอร์ฟิวล่าสุดเนี่ยปรับเป็น4 ทุ่มถึงตี 4แล้วแต่ว่าร้านค้าร้านอาหารเนี่ยไม่สามารถเปิดได้เต็ม 100% และไม่รู้ว่าทางร้านเนี่ยจะเปลี่ยนใจมาสั่งปิดวันไหนด้วยร้านเหล้าเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดได้ทำให้โอเคทางเจ้าของร้านเหล้าเองหรือว่าทางนักดนตรีที่เล่นตามร้านอาหารเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะรวมถึงร้านนวดเองเนี่ยที่ก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันได้หลายอย่างเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่โอเคถ้าอย่างตามห้างเนี่ยมันจะเปิดได้นะคะเพราะแบบเป็นนายทุนใหญ่ในประเทศใช่ไหมแต่ว่าสำหรับร้านค้าเล็กๆเนี้ยค่ะร้าน SME อะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบแบบเยอะมากๆแบบในทุกคนในประเทศเนี้ยได้รับผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจแบบทุกคนเลยอย่างบ้านหนูเองที่ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่มีโควิดมารายได้ของบ้านเราเนี่ยลดลงไปถึง 70% ด้วยกันนะคะแล้วก็คนรอบตัวหนูเนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยครอบครัวล้มละลาย
ไปบ้างแล้วนะคะจากสถานการณ์โควิดซึ่งตอนนี้คือทางภาคประชาชนเนี่ยก็รู้ดีว่าทางรัฐบาลชุดนี้เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เราได้มันถึงมีการประท้วงอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะแต่ว่าในเมื่อรัฐบาลชุดนี้ยังออกไปไม่ทันทีวัคซีนที่เรากำลังรอคอยเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ใช่ไหมคะแล้วก็ในหลายอย่างเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนไทยณปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนจนตรอกอะค่ะเราไม่สามารถหันซ้ายหันขวาหรือว่าไปทางไหนได้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยดังที่จะเห็นแบบในช่วงแรกของการเกิดโควิดเนี่ยค่ะหรือจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันมีคนฆ่าตัวตายไปเยอะมากๆเลยจากสถานการณ์นี้ So the economy is quite bad. We have had the curfews for some times, even though it has been recently reduced to 10 p.m. to 4 a.m. The shops are not allowed to operate fully yet. And bars and massage parlors have been closed for the most part of the year. So the bar owners, as well as masseuses and musicians, are struggling. The small businesses, especially the SMEs, are hardest hit. My family business has the income of my family business has reduced by 70%, and I also know friends who have gone bankrupt as well. So the people know that this government is incapable of solving the problems. However, so while we're waiting for the vaccines to come and while we're waiting for the government to change, we are in a bit of a desolation, and many people have committed suicide as well during the COVID-19. I can add a little more. Apart from that, I think there is a very low government plans on when it comes to a stimulus package for those who've been suffering with the COVID, especially with economic hardships. The country is as there is a very high inequality of the incomes in the country. Those who are in the richer spheres of the societies are well off. All they have to care is not being able to leave home. So far, but for those who are struggling daily just to be able to feed their food, have their food, and relies on daily incomes, it has been hard struggles. Those are not just in Bangkok, but like everywhere in Thailand, and especially with people who are in the marginalized group, the indigenous group, human rights defenders, or people who are the migrants. They, with the COVID so far, how the government handling the COVID-19 has been very unsuccessful in my terms, and the right to vaccinations and right to informations and healthcare has been questionable throughout the process of time. So I think that has also leads to people further struggling in economic hardships and asking for and calling the government to either step down or to better perform. Thank you very much. Okay, thank you very much. So yes, and then the next questions can be the last questions. So from the audience, we got the question that what can we in Japan can do to help the Runk and other protesters in Thailand? ค่ะก็สิ่งที่เราต้องการมากๆเลยก็คือเรื่องการส่งต่อเรื่องสถานการณ์การชุมนุมในประเทศไทยหรือว่าเหตุการณ์การจับขังหรือการสลายการชุมนุมเนี่ยออกไปให้คนต่างชาติรับรู้ให้ได้มากที่สุดค่ะจริงๆมันก็จะมีแฮชแท็กใน Twitter อย่างเงี้ยค่ะเรื่องเขียนว่าแบบ what's happening in Thailand นะคะซึ่งในการชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีแฮชแท็กเนี้ยขึ้นมาอยู่แล้วโดยความพยายามของพวกเราเองนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าสารนั้นมันส่งไปถึงคนที่ต่างประเทศหรือเปล่าซึ่งถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะสามารถแบบทำให้แฮชแท็กเนี้ยไปไกลได้อีกหรือว่าสารของมันไปไกลได้อีกเราก็จะแบบ
เราจะดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยส่วนนอกจากนี้มันก็จะมีเรื่องแบบถ้าเป็นไปได้เรื่องการgathering แบบก่อกลุ่มเหมือนเป็นการชุมนุมเล็กๆขึ้นมาในแบบที่พี่เมย์พูดไปก็คือหน้า embassy ไทย embassy ในแต่ละประเทศเนี้ยค่ะเพื่อเรียกร้องให้แบบอย่างน้อยโอเคปล่อยตัวเพื่อนเราออกมาหรือว่าเลิกใช้ความรุนแรงกับประชาชนอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันคงจะดีมากๆเลยถ้าเกิดสิ่งนั้นขึ้นได้ What we really want is that you can spread what is going on in Thailand concerning the protest, the detention, and the dispersed by the state authorities. That would be very helpful. And in each protest, we use the hashtag what's happening in Thailand on Twitter and on different social media channels. And we are not sure if this hashtag reached the audience in Japan or not, but it would be excellent if people in Japan can expand this hashtag and spread the words further to even wider audience. And as May has already mentioned earlier, it would be a very good idea as well to organize small protests in front of Thai embassies abroad in order to call for the release of our friends and for the authorities to stop using violence against the protesters. Yeah, thank you very much. So another question is, how is the older generation viewing the protests by the students? Are they empathetic? ของเยาวชนครับ คนรุ่นเก่าเนี่ยจริงๆมันก็ต้องแยกออกไปอีกนะคะว่าแบบเป็นฝ่ายไหนเพราะว่าคนแก่ๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็เป็นฝั่งเราเหมือนกันคือเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาก็แบบเห็นด้วยกับพวกเราเหมือนกันแต่ว่ามันก็คือถ้าเท่าที่เห็นนะคะในคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมองว่าเราพยายามเขาจะเรียกเราว่าเป็นคนที่ชังชาตินะคะเป็นคนชังชาติเป็นคนที่รับวัฒนธรรมจากต่างประเทศมามากเกินไปแบบเขาพยายามจะไล่เราออกไปนอกประเทศแบบถ้าไม่รักประเทศไทยมากก็ไปอยู่ประเทศอื่นสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็พยายามอยู่นะคะที่จะแบบส่งต่อความคิดคนพยายามการจัดตั้งความคิดคนเนี่ยเรายังพยายามอยู่ถึงมันจะยากในระดับอายุที่มากเนี่ยค่ะแต่ว่าในช่วงของกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ตอนกลางลงมาจนถึงเด็กเนี่ยเราคิดว่าเราค่อนข้างผลลัพธ์ของมันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะเพราะว่าในการชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยมีเด็กเข้ามาร่วมชุมนุมกับเราอะมากขึ้นมากๆซึ่งเด็กคนนั้นก็จะมาพร้อมกับผู้ปกครองของเขาแบบในหลายๆครั้งในการชุมนุมในหลายๆครั้งเนี่ยเขาจะมากันเป็นครอบครัวค่ะซึ่งมันก็จะทำให้เราได้แบบได้เห็นพัฒนาการของมันนะว่ามันไม่ใช่แค่คนเป็นปัจเจกออกมาเองแล้วก็มาค่อยมารวมกลุ่มกันแบบนี้แต่ว่ามันเป็นการมาเป็นครอบครัวแล้วก็ในแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะส่งต่อความคิดของตัวเองไปในครอบครัวของเขาต่อกันด้วยเหมือนอย่างกรณีของครอบครัวในเพื่อนหนูเนี้ยที่ตอนแรกครอบครัวเขาไม่สลิมแต่ว่าจนถึงปัจจุบันที่โอเคลูกตัวเองมาทำกิจกรรมเองเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนความคิดของเขาเนี่ยจากสลิมมากลายเป็นแบบฝั่งประชาธิปไตยได้เหมือนกัน Yes, thank you very much. As for the older generation, it depends on what side they take. There are those who side with us, so with who agree on the monarchy reform agenda. There are also those who are conservative and pro-royalist. And this group of people usually label us as people who detest the nation or who betrays the nation, and they think that we have incorporated or received too much foreign influence, and they would usually say that we should leave Thailand and go live somewhere else. However, this does not refrain us from attempting to change their mindset, even though it is difficult to change the mindset of people who are older. The result is much better among people who are younger, the younger generation, of course. However, we also see some positive development as well, because, for example,
in the protest, I sometimes see young people who come or join the protest with their parents. And so it's not just different individuals joining together in a protest, but some individual do bring their family members as well. I know a friend's family who used to be very royalist and very pro-government. However, the child was supporting the protest, and later on, the family members have changed their mindset as well to be pro-democracy. Yes, thank you very much. And maybe related to this, how is your family and friends viewing your activism? ทำกิจกรรมรวมครับ ถ้าครอบครัวหนูเนี่ยแรกเริ่มเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะว่าจะให้เรามาแต่ถามว่าเขาเห็นด้วยในความคิดในอุดมการณ์ไหมเขาเห็นด้วยตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าก็ด้วยความแบบครอบครัวเนาะเขาคงไม่อยากให้ลูกออกมาเสี่ยงอันตรายหรือว่าเสี่ยงโดนจับเสี่ยงเข้าคุกอะไรเงี้ยค่ะส่วนเพื่อนๆเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าโชคดีมากๆเลยที่เพื่อนหนูทุกคนเนี่ยไม่มีใครเป็นฝั่งตรงข้ามเลยไม่เป็นความโชคดีจริงๆค่ะแล้วก็รวมถึงเพื่อนในคณะเองหรือว่าอาจารย์ในคณะของหนูเองอย่างเงี้ยเขาก็ซัพพอร์ตทั้งตัวหนูเองแล้วก็อุดมการณ์หนูอย่างเต็มที่มากๆเลย Of course, family, as a parents, they don't agree with me joining the protest, but they do support my ideology and my political stance. So I understand their thinking as parents, but that was in the beginning. And I consider myself very lucky to have friends and people in the university, including professors, to support my ideology and my activism. Okay, thank you so much. Yeah, thank you very much. That question was what I wanted to ask. So I'm gonna move on to the next question. So in the previous questions, you said that the economic situation in Thailand is really worse. And then, however, under that situations, the student activities and democratic activities is still mobilized. But at the same time, can you hear my voice? Okay, thank you. At the same time, you said that the regulation of the police and the government is still powerful. So the next following is the questions. What is the government so afraid of when it comes to the protesters? ถ้าเราคิดว่าคือมันมี2ระดับของมันนะคะคือการที่โอเคมันมีกลุ่มชุมนุมที่พูดแต่เรื่องการไล่รัฐบาลเท่านั้นอย่างเงี้ยความที่เขาเป็นแบบเขาไม่ได้มาจากเขาไม่ได้มาโดยประชาชนเนี่ยเขาเข้ามาโดยการยึดอำนาจหรือว่าการห่วงแหนต่ออำนาจหรือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆที่มีในทุกๆทางเนี่ยเพื่อให้เขายังคงอยู่ในอำนาจเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเราคิดว่าเขาคงมีความระสำระสายสูงเมื่อถูกประชาชนจำนวนมากเนี่ยพยายามที่จะขับไล่หรือว่าแสดงความต่อต้านอย่างถึงที่สุดเนี่ยเพราะว่าในล่าสุดเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าคนนายกเนี่ยไปลงพื้นที่ดูเรื่องปัญหาน้ำท่วมในแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะแล้วก็ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะแสดงการต้อนรับเป็นอย่างดีโดยการโห่ไล่หรือว่าการด่าทอการคือพยายามจะไล่อย่างเต็มที่เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเราคิดว่าทางเขาก็รู้ตัวดีว่าประชาชนไม่ได้ต้องการเขาแล้วก็ไม่ได้รักเขาแล้วก็อยากจะได้รัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะแต่ว่าพอเขาอยู่ณที่แห่งนี้โดยการที่เขาใช้อำนาจที่เขามีเนี่ยการที่เขาอยู่ดีจะลงจากอำนาจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับเขาเหมือนกันมันคือเราเข้าใจว่าเราคงไม่รู้ในฐานะประชาชนเราคงไม่รู้ว่าเขาไปดีลอะไรกับใครมาบ้างหรือว่าเขามีแหล่งอำนาจใดที่หนุนเขาอยู่หรือว่ามีคู่มีศัตรูอื่นใดอีกหรือเปล่าแต่เราก็เชื่อว่ามีนะคะแล้วมันทำให้เขาเนี่ยต้องจำเป็นต้องอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ในระดับหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องของสถาบันกษัตริย์
คือการที่ผู้ชุมนุมอย่างเช่นเราเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เราพูดถึงเรื่องสิ่งที่สถาบันกษัตริย์เนี่ยทำประพฤติไม่ดีนะคะหรือว่าเป็นอะไรที่เสื่อมเสียต่อสถาบันโดยที่ตัวเขาเองทำนั่นแหละแต่เราแค่เอามาพูดให้ฟังว่ามันเสื่อมเสียยังไงเนี่ยด้วยความที่ประเทศไทยอะค่ะเราทุกคนอาจจะมองตลอดมาเราจะมองว่าสถาบันกษัตริย์อะเป็นเหมือนดังเทวดาเป็นเทพเจ้าเป็นอะไรที่แตะต้องไม่ได้กษัตริย์ไม่เคยมีความผิดมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นและเขาก็พยายามพบพากันได้อย่างเข้มข้นมากๆในทุกๆระดับของชีวิตคนที่จะเกิดมาตั้งแต่เราเกิดมาเราเข้าโรงเรียนเราก็ได้รู้จักแบบในหลวงเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพยายามยัดข้อมูลใส่หัวเด็กว่าแบบในหลวงเป็นคนดีเราต้องรักในหลวงนะแบบทรงพระเจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็พอที่ผ่านมามันเคยมีนะคนที่พูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยที่ฟ้ายังไม่เปิดเนี่ยการที่เขาพูดออกมามันทำให้เขาถูกล่านะคะถูกล่ามีฆ่าหัวถูกเผาบ้านถูกยิงถูกระเบิดบ้านหรือกระทั่งต้องลี้ภัยหรือว่าถูกอุ้มหายไปเนี่ยมันก็มีแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยที่ทุกคนที่พูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ยังอยู่ได้เนี่ยมันเพราะว่าคนคนมันคิดเหมือนกันแล้วค่ะคือมันไม่ใช่ว่าแค่คนกลุ่มน้อยคิดแล้วว่าต้องปฏิรูปนะหรือว่าสถาบันกษัตริย์มีปัญหานะแต่ในปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นว่าคนเกือบทั้งประเทศหรือว่าคนจำนวนเยอะมากๆเนี่ยเขาเห็นด้วยกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วซึ่งในขั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจบที่ปฏิรูปหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นมากกว่านั้นแต่เราคิดว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยคงกลัวที่ว่ามันจะเป็นมากกว่านั้นเขากลัวที่เขาจะหลุดจากอำนาจเขากลัวที่จะหลุดจากตำแหน่งหรือว่าหนูคิดว่าเขากลัวถึงขนาดขั้นว่าสถาบันกษัตริย์ต้องล่มสลายเลย In my opinion, there are two levels. First, there are groups of protesters who mainly focus on ousting the government only, and that is understandably so, because the government has come into power with force, and they use manipulation in order to stay power as long as they can. So in that position, I understand that the prime minister or the government is very insecure of any popular resistance that might comes up. And recently, when the prime minister visited different provinces to monitor the flooding situation in the countries, people were yelling at him in protest as well. So I believe that they know that people don't want him, and people don't want them, and people want a new government. However, I believe that for them to abandon the power that they have in their hand is something scary. We are not sure what kind of deals they had behind the scenes, but we are sure that there may be powers that are backing them up, or they have their own enemies, and that is why they feel that they have to be in the power for as long as they can. On the other hand, there's the problem with the monarchy. Actually, people have been talking and criticizing the monarchy for a long time already. However, because Thailand looks at the monarchy as gods or divine entity, and that is an institution that cannot be touched or that cannot be tarnished or cannot do wrong. And that's why we have seen intense propaganda from the monarchy since birth. And the monarchy or the PR team of the monarchy has been force feeding to us the idea that the king is a good person. And so before the contemporary or the current political situation where people are not as enlightened in the issue of the monarchy, people who criticize the monarchy have faced witch hunting, or maybe had their houses burning, or they had to go into exile in other countries. However, right now, more people have started to realize that the monarchy is not all good, and the majority of people agree with the
reform of the monarchy. So it's not as risky for people to criticize or talk openly about the problems of the monarchy anymore. And I think the monarchy is also aware of this position, and they are really paranoid or afraid of the reform, or maybe even worse, that they are afraid that this may be the end of the monarchy as well. Thank you very much. And yeah, we are hoping that the situation will be better and better, and there will be more and more freedom of expression, and this will include all topics. And there is a question about your time in prison. How was the time for you when you were imprisoned? I heard that you went on a hunger strike. Yeah, this is something that everyone might be thinking, how is a day in prison in Thailand? And yeah. กิจวัตรในคุกเนี่ยมันถ้าจะให้หนูพูดเนี่ยหนูจะพูดว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนเราเป็นสัตว์ที่โดนเลี้ยงอยู่อะค่ะคือตอนเข้าไปเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะทำให้เราต้องกักตัวก่อนแปลว่าเราจะออกไปไหนไม่ได้เลยนอกจากในห้องของเราซึ่งจะมีคนอยู่ในห้องนึงเนี่ยประมาณ30คนนะคะไม่เกินไปกว่านี้สำหรับห้องกักนะคะมันก็รอให้เขาเอาข้าวมาให้รอตื่นมาสวดมนต์พับผ้าไปอาบน้ำกินข้าวดูทีวีแล้วก็กินข้าวไปอาบน้ำแล้วก็มาทำความสะอาดห้องแล้วก็นอนมันมีอยู่ประมาณแค่นี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคือว่ามันทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้นนะคะคือด้วยความที่เราแบบเราเข้าไปคนเดียวเนาะเราไม่ได้เหมือนแบบฝั่งผู้ชายที่มันมีเพื่อนเข้าไปด้วยเยอะๆเนี่ยเข้าไปคนมันมีความกลัวมากๆเพราะว่าเราก็ได้มีภาพจำมาตลอดใช่ไหมคะว่าแบบคนที่แบบเข้าคุกแปลว่าเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปคุยจริงๆเนี่ยคือถามว่ามันมีไม่ดีจริงๆไหมมันก็มีแต่ว่าในทุกๆคนที่เข้าไปในนั้นนะคะมันมีปัจจัยที่ทำให้เขาต้องเข้าไปเสมอโดยเฉพาะปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจแบบคนที่เขาแบบจำเป็นต้องมาขายยาเนี่ยคือมันไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะมาขายยาแต่ที่เขาต้องมาขายอ่ะคือเขาไม่มีบางคนเขาไม่มีเงินที่จะแบบเลี้ยงชีพตัวเองต่อหรือว่าคนที่หนูแบบนั่งคุยด้วยเนี่ยก็คือเขาพยายามจะหาเงินเพื่อไปซื้อนมมาเลี้ยงลูกแต่ว่าเขาหาไม่ได้แบบเขาตกงานด้วยสถานการณ์โควิดเขาตกงานด้วยหาทางไปไม่ได้เรียนมาก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจำเป็นต้องกลับไปในโพสิชันที่เขาไม่อยากอยู่อีกครั้งหนึ่งก็คือคนขายยาและสุดท้ายเขาก็ติดคุกเข้ามาหรือว่าเพื่อนสนิทที่สุดของหนูในนั้นเนี่ยเขาเป็นแม่เล้าก็คือเป็นโสเภณีอะค่ะคือถามว่าเขาอยากเป็นไหมเขาไม่ได้อยากเป็นแต่มันสถานการณ์บังคับให้เขาต้องเป็นเพราะว่าเขาต้องหาตังค่าเทอมเพื่อซัพพอร์ตตัวเองคือเขาเป็นพยาบาลค่ะเขาอยากจบเป็นพยาบาลซึ่งเขาเรียนจบแล้วด้วยกำลังจะบรรจุแล้วด้วยแต่ว่าถูกจับมาก่อนเพราะว่าเป็นโสเภณีเนื่องจากว่าแบบครอบครัวเขาไม่มีเงินมากพอที่จะซัพพอร์ตลูก2คนเขาเลยบอกว่าโอเคแม่ไปดูแลน้องเถอะเดี๋ยวตัวหนูดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาจบตรงนี้ซึ่งในหลายๆคนอ่ะมันน่าเสียดายมากๆที่ชีวิตเขาต้องมาจบตรงนี้แล้วโทษจำคุกของไทยเนี่ยเท่าที่เราเข้าใจเรารู้สึกว่ามันสูงมากๆนะคะกับในแต่ละบทลงโทษเนี่ยแต่ว่ามันก็คงเปลี่ยนอะไรตอนนี้ไม่ได้นะคะจนกว่าเราจะมีแบบประเทศที่เป็นประชาธิปไตยหรือว่าเป็นรัฐบาลที่แบบโอเคสามารถทำงานและรับฟังประชาชนได้จริงๆเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปไม่ได้เลยแต่ว่าจากที่เข้าไปอย่างน้อยอ่ะมันทำให้เราเห็นคุณค่าของคนมากขึ้นถึงเขาจะต้องมาอยู่ในคุกก็ตามSo as from my experience in the prison,
in the beginning, because of the COVID-19 measure, we were quarantined together with no more than 30 people in the same room. And I felt like a pet because the authorities or the officials would give me food, and they made us pray. They made us make bed, a shower, watch television, and eat. And that's all we did. However, what I gained from this experience was that I learned to understand people more deeply. Because I went in alone, I didn't have any friends like in the male prison where there were more activists who went in there. So I had this fear because I had this image of prisoners being the criminals or the bad people. Of course, there were bad people, but there were also people who had the economic necessity that compelled them to do things that they didn't want to. For example, being a drug dealer. Some people didn't have money. They lost job during COVID-19. Then they had to find food for their babies, and they didn't have any education either. That's why they were forced, or they were had no choice but to sell drugs. Another example is my closest friend in the prison. She was a prostitute. She didn't want to be a prostitute, but she needed money for her tuition fee, and her family could not support her and two other siblings. So she decided to she decided that the family could focus on her younger siblings, where she can support herself by through prostitution. And she was studying nursing, and she actually already finished her study, and she was waiting to be to get a job. However, she was arrested before that, and it was kind of sad because some people have to ended up this way, even though they are good people. So I have learned to see the values of people more from my time in the prison. Thank you very much. Yeah, thank you very much for sharing your experience. Okay, the question from me is that what is your ideal vision and the hope for the Thailand, not only the Thailand but also entire world? คือพูดถึงความคาดหวังใช่ไหมคะคือเราคิดว่าอย่างแรกที่เราจะหวังอย่างน้อยเนี่ยคือการที่เมื่อใดที่มีคนที่เห็นต่างอะค่ะจากนอร์มของสังคมปกติเนี่ยเมื่อใดที่มันมีความเห็นต่างเกิดขึ้นมาเราอยากให้มันเป็นเหมือนมาตรฐานที่เราจะทำกันคือการฟังว่ามันคืออะไรคือเราเข้าใจว่าในสังคมในความเป็นมนุษย์เนี่ยธรรมชาติของมนุษย์มันไม่มีทางอยู่แล้วที่ทุกคนจะเห็นเหมือนกันไปหมดทุกอย่างมันจะมีความแบบถูกที่สุดอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นอะไรที่มันจะเป็นบรรทัดฐานเดียวจนไปตลอดทั้งชีวิตอะค่ะเราคิดว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยมันต้องเริ่มที่ฟังกันอะแล้วมันไม่ใช่แค่ฟังปกติแต่มันต้องฟังด้วยความลึกซึ้งด้วยว่าต้องพยายามไปเข้าใจเขาจริงๆว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นมันคิดอะไรอยู่หรือว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสำหรับแบบประสบการณ์ที่เราเจออย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสดงความคิดเห็นออกมาว่าแบบเราเห็นต่างอย่างเงี้ยค่ะสิ่งแรกที่เราจะโดนคือการต่อต้านโดยทันทีอะแต่มันไม่มีการรับฟังกันเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบไม่ได้เห็นกับเราตั้งแต่แรกแล้วมันกลายเป็นว่าแบบทุกวันเราโดนด่าทอเราโดนแบบ hate speech เราโดนแบบคุกคามโดนข่มขู่หรือกระทั่งแบบขู่ฆ่าอะไรเงี้ยมันก็เคยมีมาแล้วทั้งที่แบบสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันเพื่อแค่ว่าเราฝันเห็นสังคมที่ดีกว่านะเราคิดว่าประเทศเรามันดีกว่านี้ได้ว่ะเราคิดว่ามันมีบางอย่างที่ต้องปรับแก้เพื่อให้มันดีขึ้นนะมันเพียงแค่นั้นเองเราแค่ฝันถึงแบบชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าในความที่แบบคนไม่คิดจะเข้าใจอะค่ะมันทำให้เราแบบเดินมาสู่จุดนี้ด้วยกันตรงที่แบบโอเคมีคนถูกจับขังโดยที่อีกฝั่งหนึ่งก็สะใจเหลือเกินที่เราโดนจับอะไรเงี้ยหรือว่าการที่เราโดนขู่ฆ่าอะไรเงี้ยโดยที่แบบอีกฝั่งหนึ่งก็เชียร์กันเหลือเกินว่าเราฆ่าเราเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบโอเคเราแค่คิดถึงแบบ
ชีวิตที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราคิดว่ามันควรจะดีกว่านี้มากๆถ้าทางสังคมเนี่ยรวมเราไม่รู้ต่างประเทศเป็นยังไงแต่เราคิดว่าคงดีกว่าไทยแหละว่าแบบคนคงรับฟังกันมากกว่านี้ค่ะ As for my expectation or the hope for the society, first of all, I would like people, when they express different opinions that is different from the social norm, I want other people to listen as a standard practice. I understand that as a human nature, people cannot agree on everything. There is no rightest thing, or there is no absolute agreement. I understand that, but it would be much better if people can listen to each other and try to truly understand what the other thinks. And from experience, whenever I express an opinion that is different, I immediately face opposition or disagreement without an attempt to even understand me. I face threat and hate speeches on a daily basis, and even death threats. So even though and this is happened even though I only dream of a better society. I even see ways to improve our society. I just dream of a better life. I shouldn't have faced this. And I also see that people were enjoying our arrests and the death threats to people who think differently. So I'm not sure about other countries than Thailand, but I believe that they may be better at listening to each other. Thank you so much. So I will have a last question, and this is the following. What specific action that you have taken are you most proud of? หนูคิดว่าเป็นวันที่10 สิงหาค่ะมันยังเป็นแบบเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตเราจนถึงตอนนี้นะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเหมือนเราเอาความกล้าจากไหนไม่รู้อะมาพูดอะทั้งที่แบบเราเป็นคนขี้กลัวมากขี้อายมากเราไม่กล้าคุยกับคนแบบแปลกหน้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นด้วยสถานการณ์ต่างๆมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่ทำให้เป็นเราบนเวทีนั้นแล้วเราก็ต้องดันตัวเองเพื่อให้ยังยืนอยู่บนเวทีนั้นให้ได้ให้พูดจนจบเนี่ยค่ะและสุดท้ายมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นค่ำคืนที่เปลี่ยนประเทศไปจริงๆนะมันคือแบบในค่ำคืนเดียวอะทุกคนต้องพูดเรื่องเนี้ยว่าแบบทุกคนต้องพูดเรื่องการปฏิรูปสถาบันทุกคนต้องพูดเรื่อง10 ข้อที่เราเสนอไปกระทั่งแบบสื่อกระแสหลังเนี้ยค่ะที่ปกติเขาจะไม่กล้าพูดเรื่องแบบเรื่องสถาบันเลยเรื่องชุมนุมอะไรเงี้ยแต่จนเขาต้องมีประชุมกันว่าเราจะทำยังไงในเมื่อผู้ชุมนุมพูดเรื่องนี้แล้วสื่อจะทำยังไงและสุดท้ายแล้วสื่อก็นำเสนอมันออกมาอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบภูมิใจที่สุดเลยตั้งแต่แบบทำมา So my most proud moment was still from the protest of the 10th of August. That is still the most important event in my life until now, because I didn't know where I find all the courage to talk about it. I am a very shy person. I couldn't even talk to strangers, but I managed to muster my strength, and I was standing on the stage until the end. So it was the night that changed my life and the country, because overnight people started to talk about the monarchy openly, even the mainstream media. So after I said the 10-point demands that night. Thank you very much. That is, we are also very proud of you. We are proud of everyone who went out there and supported the protest. So it is very interesting for us to see that all around the world there is a very big demand for democracy, for freedom of expression, for freedom of peaceful assembly, and freedom of speech.
And there's a lot to be done, and to have solidarity between different countries. I think I find it very, very useful to support each other and learn from each other. So this has been one of the wonderful events that we experience, this international solidarity and exchange of ideas and solidarity. So we will wrap up the meeting now, and I want to make a last call for everyone who is watching us. If you are in Japan and you want to be active and learn about human rights, ITAN is a very good platform you to be involved. You can learn also more about human rights, global human rights, and what is going also about in Japan. Maybe you don't have too much insight about that. That is also interesting to learn. And also you can do what you can do as an individual. So even a small drop, one letter is much, much, much better than not doing anything at all. So yeah, just join us. We always look forward for new people. If you know about human rights, or if you don't have any experience at all, just join one of the groups that now we are streaming on the screen. And thank you to the Amnesty International team for organizing this, the people who are working. Bjorn we know he's there, he's doing the technical assistance. And my colleague, my friend Wakana-san, and our interpreter, Kaptan, and of course, Mei and Rung, many thanks for being here. We are here with you. We are watching you. The whole world is watching you. And we are proud of what you are doing. And each one of us will be doing their best to contribute to the struggle and the fight for democracy, and just to have a better life for us, for the future generations. We will be doing our best. So we want to wrap it up here. Thank you so much. You are super, super busy. And yeah, this is all for now. Thank you. Thank you for having us. Thank you very much. Thank you very much. Bye-bye, everybody. Thank you. Have a great day.